Ukuba uyile ecaweni lecawa siyenzele wena, ukuba khange uye ecaweni nguyena mntu esiyenzele yena lecawa. Icawa yabantu abangacawiyo iyaqala ke ngoku. Icawa yabantu abangacawiyo iyaqala namhlanje. Nase-ofisini yakho uThixo ukhona. Ukhona nasendlini yakho, ukhona nasemotweni yakho, ukhona nasegadini. Ukhona nakule ndawo uthi wena indawo engafanelekanga abantu balala koopayipi. Ukhona kulaa payipi uThixo. Mkhonze ngoba le icawa yabantu abangacawiyo. Icawa yabantu abangacawiyo iyaqala namhlanje. Mkhonze ngoba le icawa yabantu abangacawiyo. Ndabathe ithuba ke ndibulise kumntu wonke osibukeleyo kwiindawo zonke enisibukeleni kuzo bazalwane. Ndibulise kumntu wonke osimameleyo kwiindawo zonke enisimamele nikuzo. Igama lam ke ndinguSihle Bonani, andihambi ndedwa, ndihamba nalo mkhosi. Bawo, sekuvotiwe na bawo? Ewe tata, kuvotiwe. Bawo. Masibulise ke kubazalwane, koomama, ootata, oobhuti na kuye wonke umuntu osibukeleyo ngale njikalanga yanamhlanje ngelihle lomvukelo wethu uKristu. Igama lam ke ndinguAnele wakamnguni. Sithemba ukuthi sohlala songede kufikelela ixesha lethu lokuphuma. Ewe ke tata, siyakwamkela ke kumntu wonke, siyanamkela bazalwane kwesi siqendu sanamhlanje secawa yabantu abangacawiyo. Sisiqendu esi sama-34. Siyabulela ke bazalwane, kusho ukuthi noko siyaqhuba sizawude sifike. Bawo, sheke nje iziqendwana sibe kanti sineziqendu ezilikhulu oko simane sisenza le nto yecawa yabantu abangacawiyo. Ndiyithetha ngoku ke bawo loo nto ukwenzele xa sifika pha singalibali, sinento evele nje sigqithe right through kwizinto ezingathi zinkulu bawo. Masiyivule inkonzo yethu namhlanje komthandazo bawo. Babo wethu osezulwini, yise wenkosi yethu enguYesu Kristu, ekuhlweni nje Thixo wethu unamandla, siyazithoba phambi kobuso bakho Thixo wethu oyingcwele. Ngokuhlwa kwangecawa okanye ngokuhla kwecawa yabantu abangacawiyo Thixo wethu unamandla, nathi Thixo sinqonqoza sizama uzokufaka ingxelo Thixo wethu unamandla ukuba ngethuba lokuba kumele udunyiswe Thixo wethu unamandla, nathi senzile Thixo amatiletile ukuba igama lakho libongozwe, igama lakho laziwe ngendlela Thixo esikwazi ukwenza ngayo Thixo wethu unamandla. Ngoba Thixo siphila kwixesha apho kunzima ukufikelela ebantwini bakho Thixo wethu unamandla, ngoba abantu ayingabo abezayo Thixo wethu ecaweni yakho okanye ayingabo abezayo kwindawo yakho yokholo Thixo wethu unamandla. Kunjalo nje abantu Thixo ingangathi kungona babalekayo kwizindlu zesikhungo Thixo wethu oyingcwele. Loo nto ke Thixo sizama ukwenza ke Thixo wethu amatiletile into yokuba ngelo thuba Thixo nangelo bhaqo Thixo wethu namandla yakuthi algorithm Thixo wethu iwe phambi kwamehlo abo Thixo wethu namandla, kuvakale igama lakho into yokuba nakweli xesha lesimanje manje Thixo wethu usenguThixo wena Thixo wethu oyingcwele. Ngoba Thixo siphila kwixesha apho Thixo ukuba umntu makakhonze ingathi kuphelelwe yifashion Thixo wethu oyingcwele, apho umntu okhonzayo okanye apho umntu obiza igama lakho Thixo wethu onamandla ingangathi ulahlekelwe ngulayini Thixo wethu oyingcwele, apho Thixo umntu othi wena usemkhulu Thixo wethu ingangathi akasondelanga nezinto Thixo wethu, izinto ezenzeka ngalo ehlabathini lethu Thixo wethu onamandla. Ngoba Thixo umhla nezolo Thixo wethu abantu bafumana izizathu Thixo wethu onamandla into yokuba ubomi bam ingathi buyonakala nje ukadephi uThixo Thixo wethu oyingcwele, ubomi bam ingathi bunzima nje uThixo ebekadephi Thixo wethu oyingcwele. Ngoba Thixo abantu balahlekelwa Thixo wethu oyingcwele ngabantu ababathandayo Thixo wethu oyingcwele, nezinto zithi xa ziqala ukulunga Thixo wethu kubekho into Thixo emane iziphazamisa Thixo wethu oyingcwele. Ufika abantu Thixo wethu bemane belahlekwa lukholo endleleni Thixo wethu oyingcwele. Kodwa ke Thixo apha ekukhuleni kwethu nangona singakhulanga ncakasana Thixo wethu phambi kwalomboko wecawa yabantu abangacawiyo Thixo wethu, kodwa ekukhuleni kwethu sikhule sabona into yokuba Thixo kulahleka umntu kwakulahleka ukholo Thixo wethu onamandla, kulahleka ithemba kwakulahleka ukholo Thixo wethu, kulahleka ukwenza kakuhle
kwakulahleka ukholo Thixo wethu engcwele. Ngoko Thixo ngokumane simapha Thixo wethu engcwele sizama ukuthi Thixo wethu nokuba sekukubi kangakanani kodwa ukholo lona malungalahleki enhlizweni, ngoba Thixo wethu umuntu uthi akuphakama phakathi ezantsi ebhedini Thixo wethu ekuseni Thixo wethu, kodwa xa kungekho ukholo Thixo wethu akazi into yobuphakamela ntoni Thixo wethu engcwele. Ngoko ke Thixo sesithandazela oku kuphakama Thixo wethu ezibhedini Thixo wethu engcwele, sesithandazela Thixo oku kokubona into yokuba kukho usuku olutsha Thixo wethu namandla. Kufanelekile into yokuba sivuthulule ingubo Thixo wethu siphinde sizame futhi Thixo wethu engcwele, ngoba Thixo wethu umzamo Thixo wethu wona ukumela uzanyiwe Thixo wethu, uhambo lumela luhanjiwe Thixo wethu namandla. Ngoko Thixo umnqweno Thixo kukuba singahambi uhambo sibe singazazi Thixo into yokuba sikholelwe entweni Thixo wethu namandla, ngoba Thixo unzima Thixo uba ube nomphefumlo ongenalo ukholo Thixo wethu namandla, ngoba Thixo sawuphela singawo namawequ Thixo wethu ngokuba akukho kholo enhlizweni. Sawude Thixo simane sisiwa sihamba nomrhiba Thixo wethu ongcwele, ngokuba akukho nto sikholelwa kuyo Thixo wethu oyingcwele. Ngoko ke Thixo ngaleya namhlanje cawa Thixo wethu namandla ukuba Thixo usiphanga izinto esizithandazelayo Thixo wethu namandla, sicela uvuselele ukholo Thixo wethu namandla, ukuba Thixo usikhuphanga endlaleni yasekhaya Thixo wethu engcwele, kodwa sicela into yokuba uvuselele ukholo ngaphakathi enhlizweni, ukuba namhlanje awusiphanga kodwa loo nto ayithi Thixo ngomso akusivelela Thixo wethu onamandla. Ngoba Thixo ingxaki yethu kukuba Thixo kulahleka umonde Thixo ezinhlizweni Thixo wethu engcwele. Ingxaki Thixo kukuba ngaphakathi kuthi Thixo wethu kumane kusutsuka Thixo, okanye kumane kusuka kancinci ukuthemba into yokuba kuzawude kulunge Thixo wethu onamandla. Ngoko ke Thixo uloyiko lwethu kukuba siphile kwihlabathi labantu abangenayo into yokuba kuzawude kulunge, ngoba sizawude kubekho Thixo abantu abafelwe zizazela Thixo wethu, benze noba kukwenza njani kuba befuna nje izinto zihambe ngendlela ezimazihambe ngayo Thixo wethu oyingcwele, bade banyanzelise nokunyanzelisa apha ekwenzeni izinto kuba besithi elihlabathi selimoshakele kakade Thixo wethu oyingcwele. Ngoko ke Thixo kwakulahleka ukholo Thixo wethu, ukumoshakala kwehlabathi kwawumoshakala ngakumbi Thixo wethu engcwele, kube Thixo ukubukela Thixo wethu abantu abahamba bengenathemba Thixo wethu namandla, kube Thixo ukubukela abantu kude babe badala Thixo wethu, ubone into yokuba akusekho kuphila apha kodwa sekuhamba nje Thixo ngamanqina Thixo wethu engcwele. Ngoko ke Thixo ukuba kukho nto siza kuyifumana kolona namhlanje usuku Thixo wethu, sithandazela into yokuba kufike okwethemba Thixo wethu, sithandazela into yokuba kufike okokholo, into yokuba wena nanamhlanje sivukile nje kungenxa yokuba kuthande wena Thixo wethu engcwele. Ngoba Thixo wethu kuyenzeka Thixo into yokuba izinto zingahambi sele simane sibiza igama lakho Thixo wethu engcwele. Ngoko ke Thixo sithandazela Thixo kungalahleki ithemba, ze kuthi Thixo xa kubekwa ilizwi lakho lanamhlanje kuvele into yokuba uthando lwakho lungaphaya kokuqonda, uthando lwakho Thixo lungapha kwenzingo nembandezelo esikuzo ngeli xesha Thixo wethu namandla. Ngoba Thixo sithi sakubheka zibitshomi zethu zingekho ecaleni kwethu, ubumvandedwa usembethe Thixo wethu namandla, kodwa wena Thixo sicela into yokube khona Thixo wethu kwisithokothoko sobumnyama sokuphela kwethemba Thixo wethu, kwisithokothoko sokucinga into yokuba akusekho ukuphuma kwingxaki esikuzo. Naxa Thixo ingxaki esikuzo sizifake ngokwethu, kodwa Thixo sicela into yokuba ngaphakathi kuthi uveze ithemba kakuthetha wena ngobusuku banamhlanje Thixo wethu, usikhumbuze into yokuba uThixo usekhona, uThixo usasithanda, ze athi umkhonzi wakho Thixo kwinto zonke Thixo ebekade zicinga kuvele Thixo into yokuba kumele athethe njani
kanjani namhlanje ukwenzele abantu bakho bazokuvuseleleka bavuthulule Thixo phansi phezu kothuli abalele phezu kwalo Thixo wethu bavuthulule bakhase ngamadolo bezama ukuya phambili Thixo wethu kuba ithemba lizame ukuvuseleleka ngenxa yokuba wena usikhumbuzile into yokuba nakaloku nje usenguThixo wethu ngoYesu Kristu ngoku nangona phakade. Amen. Baba wethu osezulwini mawaphathwe sibulise kwakhona kubantu abangenayo kwesi siqendu sethu secawa yabantu abangacawe. Siyalamkela abazalwane nifika kamnandi xa sisuka emadolweni. Kudla ngothiwa ke kusuka emadolweni amadolo ke ngomthandazo ngoba ke ngela xesha lakudala abantu babeguqa ngamadolo. Ndiyazi ke mhlawumbi ngoku abantu bahlala phansi xa kuthandazwayo bawo, kodwa ke sisuke emadolweni bazalwane noba nisibonanga siguqile kodwa ke
sisuka emadolweni ukuba ke bawo irongo kwalento bamawuyicacise lento bawo sisuke emadolweni bawo ukuba sigqithe apho ayigqithe bawo ungathwele ibhayisekile nevirelenya bawo xa uyicacisa ngokwezi ba masixoxele kuyo yonke lento sijonga amadolo into yoba amdaka na sisuke emadolweni bazalwane enkosi ke bawo sisuke emadolweni ke bazalwane ukuba awukanikeli sisondela ke emnikelweni. In fact siyicela into yokuba ukuba awukanikeli unikele ngokukhawuleza okudibene nokungqama. Noko ke abantu abalapha mhlawumbi wena kudala ubukela qha awukaziqondi khawujonge nje into yokuba sowunikele na kwela qhosha libhalwe usubscribe khawujonge into yokuba wena awusubscribanga uba akekho udi phaa ekugqibeleni kodwa subscribed shuthi wena awukasubscribe. Sicela ke ukuba awukamcofi usubscribe ucofe usubscribe ukuba uyayithanda le nkqubo ucofe ulike ungalibali ke ukucofa nelaqhosha likashare ukwenzele kwiiplatform onazo okanye ukuzo ubabonise nabanye abantu abalandela okanye ohlobene nabo kwezo platform into yokuba kweli cala siqhuba icawa yabantu abangacawiyo. Baza kubuza ke into yokuba yintoni le nto icawa abangacawiyo ungaphenduli into eninzi uthi bukela nje wena uzawubona. Kwiindawo zonke ke ohamba kuzo iindawo zonke ozithandayo omane ke usiya kuzo ngexesha lakho elithandwa nguwe xa kufika incoko ufake into yokuba rhoqo ngecawa ngentsimbi yesihlanu icawa yabantu abangacawiyo iyaqala iqhutywa ke ibhexeshwa ndim uSihle Bonani ndihamba noAnele wakamnguni. Kuye kuthi ke emveni komnikelo siye kwinto yoba namhlanje sizawunyathela kweyiphi intsimbi bawo abantu ze basilindephi bawo besike sapha ezwelitsha bawo ewe tata sikhaphela mzabane wakapikoko bawo tata Pikoko eyoshumayela phayana menywe ke ngamawisile okay tata so amawisile phaa la sekete inyayo ndwazi lamanani bawo okay amanani sekete lesezwelitsha sezwelitsha molweni wisile esekete sezwelitsha namanani wenu azaba nengqungquthela okanye i-convention yabantu abatsha kule veki siyivulayo ewe tata kule veki siyivulayo sithemba ukuthi ke amawisile amahle mani ewe tata akakumkani oyintsa azayiqhuba kakuhle i-convention yawo yonke into yabo ibe nempumelelo. Sinani ke ngemithandazo nazo zonke ke izinto kodwa ke into esinikhapha ngayo engamandla siyicawe abantu abangacawiyo ukuthi uThixo uzowuhamba nani kwaye uThixo ehamba nani nje uza kunithwala yonke into eniyicwangcisileyo ke iyaba impumelelo la convention ewe tata mani tata uxolo tata amawisile ke bawo ayathanda usifaka engxakini sifakwa engxakini ngenxa yala tata uJohn Wesley lo kuthiwa wayene-asthma ngoku asisakwazi nokushumayela kumane kuthiwa la tata wasimosha ngenxa yokuba nathi sinemibefu yethu ngokuba ngathi siye silandele la tata umbefu wakhe asisena-asthma ngoku thina sesine-sinus bawo ewe tata umxelelo uba hayi asalinganisiko ezidingo sesibethwa yimpilo impilo nathi sine-sinus imibefu nee-sinus zethu ziyasixaka kodwa ke mawisile notata wenu uyathanda usifake engxakini kodwa ke masibulele ngokuba ingxaki asifake kuyo noko kumane sichaze into yokuba umhle Yesu noba umhle kweliphi icala Nkosi yami bawo ke abantu sicela basilinde kule ncwadi yeGenesis isahluko 37 ewe tata kula vesi yesihlanu nezinye ke ivesi ezilandelayo kule ncwadi yeziqalo 37 kula vesana ke ka5 emveni ke kwale ingoma.
Masifumane ke ilizwi lethu lanamhlanje libhaliwe kwincwadi yeGenesis ngesahluko sama-37 siqale kwivesi yesi-5 phantsi kwesihloko esithi uYosefu uthiyiwe ngabakhuluwa bakhe, uthengiselwa eYiphutha. IGenesis chapter 37 verse 5. uYosefu uthiyiwe ngabakhuluwa bakhe, uthengiselwa eYiphutha. Ifundeka ke ngolu hlobo. uYosefu waphupha iphupha, wabaxelela abakhuluwa bakhe, kwaba kukhona bamthiyayo. Wathi kubo, khanilive eliphupha ndiliphuphileyo. Yabonani, besibopha izithungu entsimini phakathi. Saza isithungu sam sesuka sema, zaza izithungu zenu zasingqonga zaqubuda kwisithungu sam. Abakhuluwa bakhe bathi kuye, yinene na ukuba uyaba ngokumkani phezu kwethu? Yinene na ukuba uya kusilawula? Kwaba kukhona bamthiyayo ngenxa yamaphupha akhe nangenxa yamazwi akhe. Eli lilizwi lenkosi. Inkosi mayisikelele ukufunda kwelizwi layo ngoYesu Kristu ngoku nangonaphakade. Amen. Amen. Sia
Nkosi ndithembe wena mandingaze ndidaniswe. Siza kuwe ke ngoku bawo. Kwakhona siyaphinda siyabulisa kuye wonke umuntu osibukeleyo ngale njikalanga yanamhlanje ngelihle lomvukeli wethu uKristu. Amen. Amen tata. Kule ndawo ke bese kufundwe kuyo bawo Bawo. ingathi la vesi yesihlanu efundeka ngelihlobo ke ngabusuku buthile Nkosi yami. uYosefu waba nephupha athi akulilawula kubakhuluwa bakhe bamthiya ngakubi. Bawo sibona umona apha uqhekeza ikhaya Nkosi yami. elisekelezelwe phezu koThixo. Sibona ikhaya liqhekezwa ngumona elinemfundiso elunothando. Abantwana bakhuliswe phakathi kwerufu enye kodwa bavumela umona ukuthi angene phakathi kwabo. Nkosi yami. Ithi iBhayibhile kwivesi ezingenhla lo mzalwane wayethandwa nguyise. Nkosi yami. Nabakhuluwa bakhe bembona lento ukuthi uyathandwa nguyise. Nkosi yami. Apha ekuthandweni kwakhe nguyise uye wamenzela ingubo. Bawo. Bathi bokuyibona abakhuluwa bakhe bavumela ukuthi umona azale aqandisele ezinhlizweni zabo. Nkosi yami. Baba nomona ke bakuyibona lonto. Kakade umona Mosi uqala elisweni Bawo. andule abheke enhlizweni. Nkosi yami. Kwesisihlandlo kanye ephupha lomzalwane umona yena sowufudule kanye sowuhleli ezinhlizweni zabo. Nkosi yami. Usheka nje ukuthi aqandisele kuvele isiqhamo sawo. Bawo. Into nje yokugqibela le Bawo. iliphupha ngoba kakade umoya ubusowuzele ezinhlizweni zabo kwaye ubusowufumene indawo wakha ezinhlizweni zabo. Ngoku sibona ke lonto iqandiseka athi umbhali apha kwevesi xa isithela bamthiya ngakumbi. Nkosi yami. Bantwana bahle, into endinqwenela ukuncokola ngayo sisono somona bazalwane esithuthya amakhaya ethu. Bantwana bahle bedinga esithi lifike ikhaya liliqilima, lifike ikhaya bantwana bahle bedinga sikhuliswe sisitya esityeni esinye. Bantwana bahle bedinga sikhulise, bantwana bahle bedinga silwelwana. Bantwana bahle omnye xa esengxakini uyayazi ukuthi bantwana bahle bedinga angathi balekela abhenele kubani. Omnye bantwana bahle bedinga xa ethunywa amanzi ebusuku uyayazi ukuthi ukhona umkhuluwa wakhe ukuthi amkhaphe kodwa suka angene umona. Bantwana bahle bedinga kungabikho namnye okanye okhumbula omnye. Bantwana bahle bedinga ukwazi ukufowunela omnye ambuze ukuthi uhleli njani na ekhayeni. Bantwana bahle bedinga amakhaya ethu avaliwe ngoku. Bantwana bahle bedinga ngenxa yokuthi umona wafika
wafukama bantwana bahle bedinga wazala ezinhliziyweni zethu bantwana bahle bedinga ngoku sibona isikhongwane sokugqibela bantwana bahle bedinga emveni bana umona ezele wafukama ezinhliziyweni zethu okanye ezinhliziyweni zabakhuluwa bantwana bahle bedinga athi bantwana bahle bedinga nangoku lo mzalwane ekhula kakuhle anele minyaka mincinane ingakanani enjalo kodwa umona wagqitha apho ebuncinaneni bakhe bana bahle bedinga babona ukuthi abakhuluwa bakhe bana bahle bedinga ncinci enjalo bana bahle bedinga ingangathi i-threat kubo bana bahle bedinga kakade umona bana bahle bedinga akajongi into bana bahle bedinga into ayenzayo ufuna bana bahle bedinga ukohlula abulale ikhaya bana bahle bedinga abanye bana bahle bedinga abazalwane bana bahle bedinga basemangcwabeni bana bahle bedinga ngesono somona bana bahle bedinga phofu isono somona bana bahle bedinga silapha ekhayeni bana bahle bedinga singekho kwenye ndawo kakade mosi bana bahle bedinga eyona nto mhlambi eyi-challenge esiqale sidibane nayo bana bahle bedinga umhlambi emaphupheni yethu bana bahle bedinga ngumona osuka ekhayeni bana bahle bedinga umhlambi ezinye inyembezi bana bahle bedinga esizilelayo bana bahle bedinga umhlambi ezingosulekiyo namanye amanxeba angakwazi ukuthi aphole bana bahle bedinga umhlambi singakwazi nokuxola ngumona wekhaya bana bahle bedinga ngumona womntu ubuleli naye esizalweni ucinga ukuthi bana bahle bedinga wakubethwa liphakade bana bahle bedinga ikhona indawo yokubalekela asuke umona abhebhethe akubhekisele kude ngoba ubantu avumele ukuthi umona aqandisele akhule ezinhliziyweni zabo bamthiya ke okanye bamthiya ngakumbi ngoku sibone sosikhongwane sibethelelwa okugqibela kulomzalwane sibona eso sikhongwane sibethelelwa okugqibela bana bahle bedinga kakade bana bahle bedinga umona xa efikile bana bahle edinga nokubana izinto zingathethwa bana bahle bedinga zize zinhle kangakanani bana bahle bedinga abayazi abazalwane bana bahle ukuthi mhlawumbi eliphupha lalo mzalwane bana bahle bedinga lizophinda lincede nabo mhlawumbi ekuhambeni kwethuba bana bahle bedinga kodwa umona wasuke wabaqaba udaka ebusweni ababona bana bahle bedinga nobuhle obuzane liphupha bana bahle bedinga kakade esi bana bahle bedinga umhlambi ifamily engajongelwanga ntweni bana bahle bedinga umhlambi bana bahle bedinga ukuzalwa kaYosefu enephupha bana bahle bedinga ukuthi bana bahle bedinga aqaye ifamily yakhe ayikhuphe ezintwaleni bana bahle bedinga kanti akayazi ukuthi ekulawuleni kwakhe iphupha bana bahle bedinga ukuthi ubethelela isikhongwane bana bahle bedinga okwenye uvula bana bahle bedinga inyoka ukuthi zimqwenge ezingumona bana bahle bedinga basuke bamthiya ngakumbi bana bahle bedinga endaweni yokuthi bamcebise endaweni yokuthi bamkhuthaze bana bahle bedinga wasuka umona ezinhliziyweni zabo wavutha ngakumbi bana bahle bedinga khangela noHerode Mosi bana bahle bedinga xana esiva indaba ukuthi uYesu bana bahle bedinga uzelwe bana bahle bedinga athi bana zenixelele bana bahle bedinga wenzela ukuthi ndomdumisa kanti umona bana bahle bedinga sowuzele wafukama enhliziyweni zakhe enhliziyweni yakhe waqandisela futhi bana bahle bedinga kanti bana bahle bedinga ufuna ukophula ikhaya bana bahle bedinga amakhaya ngoku bana bahle bedinga avalwe bana bahle bedinga ngengxowa bana bahle bedinga akhona umuntu ocinga ukugoduka bana bahle bedinga ngenxa yomona bana bahle bedinga owavunyelwa ngomnye othile ukuthi azalwe bana bahle bedinga bana bahle bedinga ozalwa naye bana bahle bedinga umhlambi bana bahle bedinga umhlambi isono sangaphandle bana bahle bedinga sokuthi omnye akumonele uyakwazi usixolela kodwa esona sono mhlawumbi
kakumbi esifika sihlabe kabuhlungu ezinhliziyweni zethu sithi sesifuna ukuphakama bedinga ngumona wekhaya bedinga ngumona bedinga uthi usondlula ibhedi ukujongile umona uthi uphaka ukudla ukujongile umona bedinga uthi uhlamba intongo ekuseni kanti umona ukujongile basuka abazalwane bamthiya ngakumbi lo mzalwane anguThixo wezuko uThixo wembeko angasikelela ngoku kude kube sephakadini amen Amen.
Siphinde ke sibulise kubantu bonke abasibukeleyo ngale njikelanga yanamhlanje ngelihle igama lomfeni nomvukeli wethu uYesu Kristu. Amen. Amen. Silapha kule ncwadi yeGenesis chapter 37 kula verse yesi5. uYosefu waphupha iphupha, wabaxelela abakhulu bakhe kwaba kukhona bamthiyayo. Silapho ke bazalwane, sikuloo ndawo ke bawumngoni. Ingathi xa ndijonga apha ndingathi amathuba amaninzi iintsikelelo, ngakumbi iintsikelelo zomzali, zithululwa ngexesha lokwaluphana. Zakhe zathululwa ngosipha ku-Isaki kwakunye noYakobi, kwagqwetheka onyana, omnye wancediswa ngunina, wabe uyise efikelele ekwaluphaneni. Ngoku ke silapha kwinzala kaYakobi, naye usondele ekoluphaleni, kushiyeke oonyana bakhe. Ngoku bathi xa bejongile oonyana abadala, intsikelelo ingathi kabawo izawuwela kule ntwana incinci. Ngoku ke ndithi mhlawumbi xa ndijonga ndizame ukujustifya le nto yalo mfana umncinci, okanye mandithi okunye phezu kwale nto endizama ukuyithetha, kubuhlungu into yokuba uthiywe ngumkhuluwa ekubeni ebinguye bekubeke kule trap. Xa abantwana bekhula, xa besebancinci okanye ingabo abancinci ekhayeni, kuyathandeka into yokuba okanye kuyathanda ukuba bathande ukuhlala ekhaya kuba besiva ingangathi abazali bayabadinga okanye ekhaya kudinga umntu wothunya. Kuze kuthi ke xa kufika omnye emva komnye, lo ebekhona kuqala abone ithuba lokuba ngoku ndingaphuma ekhaya ndithathe ndishiye lo, ade amfundise nezinto ezenziwayo apha ekhaya. Umkhuluwa efundisa umninawa into yoba umama xa idingiti kufuneka uyenze kanje, amfundise, ugqiba yena aphume kanje, kushiyeke lo umncinci apha endlini. Yenzeke loo nto kubekho omnye nalo bayishiye apha, badlale naye. Xa bebona into yoba lixesha lokuba baye kwitshomi zabo, bamshiye lo umncinci apha ekhaya. Xa bebuya babuye bamphathele izinto ukwenzele angabaxeli ngamanye amaxesha into yokuba zintoni ezenzekileyo phaa ngaphandle. Olu thando lomntwana omncinci okanye loyena mntwana omncinci, wonke umntu uyancedisana into yokuba lo umntwana aphathwe njengeqanda, asondezwe kakhulu apha emzalini. Xa bengekho umzali ayazi into yokuba noko ubani igqibelo lam okanye oyena mntwana umncinci usoloko ekhona apha endlini, ngenxa yokuba bona aba badala bebebona into yokuba lithuba eli lokuba umzali simshiye yodwa, balibale into yokuba badala uqhagamshelwano olukhulu. Mhlawumbi kuthi emveni kwexesha bawumngoni, emveni
ekupheleni kwethuba bebengona baqaphelayo into yokuba kutheni ngathi umzali wethu usondele kakhulu kule ntwana ukogqitha thina balibali into yokuba izinto bezikade zisenzeka bebezishiya into yokuba mazenziwe ngulo umncinci ade acingele nocingelwa ngumzali into yokuba omntwana miza ndikuncedise za ndikubonise babe bengekho besekudlaleni okanye besekwindawo ezithandwa ngabo. Bantwana bahle bakaThixo bangayiqapheli into yokuba le carpet yendlalwe ngabo ukwenzele umntwana ahambe athi akufika phambi komzali sele uqhagamshelwano lulukhulu kuqale kuvakale izinto ezifana nezinto yokuba kutheni ngathi ubawo uthanda le ntwana ukogqitha thina. Bantwana bahle bakaThixo ufumaniseka into yokuba amathuba amaninzi imithandazo yabazali yaziwa ngaba bantu bahlala nabo apha endlini. Xa kuthandazwa ebusuku kuthandazelwa aba bengekho abemamele lo ehleli phantsi. Bantwana bahle bakaThixo aqonde into yokuba ikhaya lilam ndinemingcinga ezintle ngazo ngoba ndiyamva umzali wam ekhala. Bantwana bahle bakaThixo ngoku kubonakala ingakathi iphupha lekhaya lakhe lizawuthwalwa nguye. Amane icacisa le nto ingangathi ekhaya kudingeka into ethile acacisele nabantu bakho wabo kube yazi into yokuba bonke abantu basekhaya bayathanda ukunifunqula ababalisele into yokuba ndicinga ukwenza into ethile. Bantwana bahle bakaThixo ngenxa yokuba abanye bebegcwele isitatu apha ngaphandle babemkhona bayibonayo ingathi kutheni le ntwana ingathi ifuna usiphatha apha ekhaya. Umntwana ngenxa yokuba ebethembe wonke umuntu apha endlini. Bantwana bahle bakaThixo ngenxa yokuba aba bantu bebemfunqula bade babemxwaye nasegxeni ngoko akaboni into yokuba iphupho lakhe makangalithethi kubo. Bantwana bahle bakaThixo kodwa abantu abangabakhuluwa babona into yokuba le ntwana ifuna ukusiphatha ekhaya. Ngoko loo nto idala into yokuba umntwana azibone esengxakini ngenxa yokuba yena ebecinga into yokuba yinto eza kusinceda le ekhaya. Abantu bavukelwe ngumona into yokuba ingangathi le ntwana njengoba ithandwa ngubawo nje apha ekhaya izawuthatha nendawo zethu. Oh, bamkuni kubuhlungu uthiywa ngumkhuluwa ngoba uthiwa namhlanje usazikhulela ubujonge kuye into yokuba mna ndifuna ufana nobani xa ndimdala ngenxa yokuba ulandela apha emva kwakhe. Ngamanye amathuba ingabakhuluwa abakuthathe bakubeke phambi komnyango wesikolo uthi wakuphumelela bathi le ntwana le isenza bhetele. Ibe ingabo abantu abakubonisela indlela bawumnguni, ibe ingabo abantu abakuqalela into yokuba indlela elungileyo yile uthi wawukwenza kakuhle ugqithe mhlawumbi wenze nezi zinto bebengakwazi ukuzibona bathi le ntwana icinga izasiphatha apha ekhaya. Inkosi abakhuluwa bayinkosi abakhuluwa ingakumbi xa bevukelwa ngumona ngoba bacinga into yokuba indawo yabo ekhayeni labo izawuthathwa ngabantwana. Ukulaa ngxaki ngoku ukulaa ngxaki uYosefu ngokuba yena ecinga into yokuba ubalisela abantwana bakowabo izinto azibonileyo bona babona iindawo zabo zisengxakini baqonda into yokuba le ntwana kungcono into yokuba siyithengise. Le nto yenza buhlungu bamnguni, le nto yenza buhlungu ngoba kubuhlungu into yokuba uthemba umntu kunjalo nje xa ukhulayo ukhula ufune nokufana naye kanti xa umbonisa izinto ozifundiswe nguye yena uzawucinga into yokuba kufuneke ungabikho apha. Obamnguni bayingxaki abakhuluwa kunjalo nje bayingxaki emsebenzini babeyingxaki nasecaweni. Bantwana bahle bakaThixo sasikhe mosi ngoke sesisakhula sishumayela singamakhwenkwe uva abantu abayaziyo inkonzo ukwagqitha thina abakhuluwa basevangelini anoshunyezwa inkwenkwe mna.
ngoba abantu abafika kuqala endaweni bayathanda into yokuba bacinga into yokuba yindawo yabo le kanti yindawo kaThixo le. Fike abantu emsebenzini le ntwana le ifika izolo icinga into yokuba sizawuva ngawe ibe mhlawumbi neziqu zakhe zesikolo zimbeke endaweni yokuba makuviwe ngaye ngenxa yokuba kukho abakhuluwa abamosha izinto phambi kwabantu bathi asizova ngale ntwana. Oba mnguni amayelenqe amathuba amaninzi enziwa ngabakhuluwa bantwana abahle bakaThixo. Amathuba amaninzi izinto ezibulala abantu zenziwa ngabakhuluwa ababona into yokuba le ntwana ifike emva kunathi kodwa ngoku ifuna ukuthatha indawo zethu. Ibe buhlungu ke loo nto ngoba lo mntu nafakwa nguye kule ndawo bendicinga lo mntu ndimhloniphile. Yinto le ingaka ndimenze yona, yinto le irongo kangaka ade andicekise ngosuke nje ndimbalisele into yokuba iminqweno yam ngekhaya lam ibe yintoni kusuke uzibona ujikelwa. Kanti awuhlala phansi bamnguni abantu abanamaphupha ilishwa lenokuba wakuliqela iphupha lakho uzawulandelwa kunjalo nje uzawulandelwa bubunzima obuninzi kodwa uzuyazi into yokuba iphupha lihamba nokusindeka emqolo. Kodwa bazalwane zesazi into yokuba kumele umuntu ovelelweyo nguThixo aphuphe. Kunjalo nje abantu bona awuyazi into yokuba ungathemba bani ngoba bonke abantu babonakala ingangathi bayathembakala kanti ngabakhuluwa abankonye izikhundla zabo emakhayeni abo. Kodwa wena ngenxa yokuba ungumntu kaThixo wena ungumntu obona kuhle kubantu bonke uqhubeke nonqanaba umnguni ukuthi ungachazeli noba ngubani mhlawumbi lingangenzeki ngenxa yokuba awuthethi wena bantwana abahle bakaThixo kodwa ndithi uzuqiniseke ekulithetheni kwakho iphupha lakho akuzuhambeka kakuhle bantwana abahle bakaThixo ngoba abakhuluwa bazigadile indawo zabo. Kutheni nje kwanyulwa le ntwana ifika izolo into yoba mayibekwe ibe ngumfundisi ecaweni kodwa kudala silapha kunjalo nje siyawazi nomgaqo wale nkonzo abo ngabakhuluwa. Uve ukuba ibindim ngendithe bantwana abahle bakaThixo abe umnwe engakhombanga kubo umuntu ngenxa yokuba ndizalwe kuqala kunobani akukwazi into yokuba kuvele kunyuka yena ndinganyuki mna ingxaki nabakhuluwa leyo. Oh bamnguni ibonakala kahle kwizikumkani zethu lento bantwana abahle bakaThixo ngoba abantu abayaziyo kahle into yokuba ngubani umuntu omele ukukhokela ubukhosi obuthile bayayazi into yokuba yinto yomoya le kodwa ngenxa yokuba kukho abakhuluwa ndizelwe kuqala kwelikhaya kumele ibe ndim ophathe sisizwe azumntu omele ubekwa nguThixo angabikho. Izikumkani zethu ngoku ziyinto yokuhlekisa ngenxa yokuba kubekwe abakhuluwa phezulu. Axabana amakhaya ngenxa yokuba umzali ubone umkhuluwa lizawumoshakala ikhaya ndakushiya izinto azishiye kumntwana omncinci kubekho umbhodamo ngenxa yokuba abantu ngenxa yokufika kuqala bacinga izinto zikaThixo zimfanele bona. Sikuloo ngxaki namhlanje noYosefu bantwana abahle bakaThixo sikuloo ngxaki mhlawumbi noYosefu andazi ke bamnguni xa sisuka apha ngoba thina singamakhwenkwe amancinci emakhayeni ethu andazi into yokuba izasixabanise kangakanani le nto noobhuti bethu kodwa ke siyayazi into yokuba bazalwane namhlanje sizokuveza ukuthi uThixo ukuba uphuphile ubunzima obulandelayo buzaba bukhulu kodwa wena uzungayeki ukuphupha ngoba senokwenzeka uThixo ahambe kunye nawe kwiphupha lakho nobunzima balo ngoYesu Kristu ngoku nangonaphakade. Amen. Usukundi
tata. bawo mhlawumbi ingxaki Ewe tata. ukuzalwa kuqala Nkosi yam. mhlawumbi ingxaki kuba ngumkhuluwa Nkosi yam. ngoba ndiyacinga nje mhlawumbi abakhuluwa bakwi-mid 20s Nkosi yam. abanye bapha kwi-early 30s Nkosi yam. ngoba iBhayibhile isixelela ukuthi uYosefu lona wayeneminyaka emashumi okanye elishumi elinesixhenxe. Nkosi yam. Ithi loo nto wayena 17. Ewe tata. So ithi abakhulu bakhe mhlawumbi baku-20s ne-30s zabo. Nkosi yam. Kodwa maninzi abakhwetha Ewe baba. abangafikelelanga ebugqirheni babo Nkosi yam. ngenxa yokuthi babanjwa ngabakhulu. Bawo. Maninzi abefundisi kwakufanele ukuthi bangabefundisi namhlanje Nkosi yam. bahleli bangamagosa okanye isengabazalwane Ewe bawo. kuba babanjwa Abakhulu. ngabakhulu. Zininzi ibhizinesi esizibonayo namhlanje ezaquthwa kuba ninawa. Ewe Nkosi Kanti yam. umuntu uya eyochaza iphupha lakhe Nkosi yam. umkhuluwa wakhe, kanti umkhuluwa unenhliziyo engapha. Ewe baba. Mhlawumbi ingxaki kukuzalwa kuqala. Ewe Nkosi yam. Mhlawumbi ingxaki kukuzalwa kuqala. Kuyacaca ukuthi okukuzalwa kunaso istatus. Ewe baba. Uve kwalapha abantwana abahle bedinga apha xa kuncokolwa emakhayeni ethu, uve kaloku ndim inkulu apha Bawo. abantwana abahle bedinga. Ngoku aba bazalwane bazibona ingangathi bazokuqubuda kulo mntu omncinane. Kakade mos ayidalwanga Njalo bawo. ngoba ukhona umkhuluwa ukuthi makakhokhele elikhaya. Kutheni ngoku iza kujika ibheke kweli cala? Wabe nomona lowo sowuhleli enhliziyweni uzelele kakade. Abantwana bahle umhlawumbi noYosefu lona wayengathandwa ukogqitha aba bazalwane. Abantwana bahle bedinga ngoba nabo bebelifumene ixesha labo lokuthi bathandwe. Ngoku abantwana bahle bedinga bavunyelwe ukuthi bahle bedinga bakhe bajonge ilizwe ukuthi linjani. Abantwana bahle bedinga umhlawumbi nabo bebethefisiwe ngexesha labo lokukhula. Abantwana bahle bedinga kanti amehlo apha ekukhuleni kwethu akhona amehlo ajonge ngehlobo labo elirongo. Umhlawumbi abantwana bahle bedinga ingxaki esinayo bahle bedinga ibubukhulu bethu. Bahle bedinga umhlawumbi ingxaki kukuzalwa kuqala. Bahle bedinga umhlawumbi bahle bedinga naxa sithetha sihambe sisithi bahle bedinga ndim. Bahle bedinga umuntu one-final say apha ekhaya ngoba ndim ozelweyo. Ngoku kusuka kuguquka izinto. Bahle bedinga uvela bahle bedinga ithunjanwa. Bahle bedinga into engajongelwanga ntweni. Bahle bedinga neminyaka yayo bahle bedinga ayikazinto ngobomi. Bahle bedinga kodwa iza nomnqa ngoku. Bahle bedinga kwabazalwane ithi bona izithungu zenu zasuka zaqubuda phezu kwesam. Emveni bona esam bahle bedinga sithe sama bahle bedinga ezenu zaqubuda. Bahle bedinga athi esalawula njalo elophupha. Bahle bedinga wasuka umona bahle bedinga wena bahle bedinga ecela umlibo wethanga. Bahle bedinga usithina bahle bedinga emzimbeni uthusha. Bahle bedinga bedinga bathi bakumbona esiza bahle bedinga edothana. Bahle bedinga kanti umona bahle
babedinga sezele ezinhliziyweni zabo endawo nabantshontsho babedinga eyakhiwe namanxuwa ezinhliziyweni zabo babedinga umhlambi isenzo esisenzayo namhlanje babedinga uqandisa okanye babedinga ngamantshontsho ento enzeka ngo-1994 babedinga izowuzaliseka ngoku kakade umona mosi unomonde umona babedinga ndizamlinda babedinga kwenzela ukuthi ayifike endaweni ethile babedinga nomtyhale awe umona unjalo babedinga unamacebo umona babedinga khangela babedinga xa behleli edothana becinga ngalo mzalwane umona babedinga sowungakwazi ulawula bona ngoku umona babedinga kakade mosi impilo sinayo namhlanje babedinga iyakwazi ukufukama ezinhliziyweni zethu ihlale ilinde ixesha babedinga abizokosela khona umhlambi okhuluwa bethu ufuneka sibunqande ngamanye amathuba kakade mosi umona edothane simbonapho babedinga hayi masingamthengisi okanye bantwana masingambulali masimthengise ngoba umona solokhu unalo icebo kakade lokuthi wenze lento ingangathi ifunwa nguye babedinga umhlambi xa befika babedinga kutatabo babedinga sizowuthini kanene xa sifika kulaa ngwevu babedinga sizowuthini na xa sifika kulaa ngwevu babedinga kanti umona sephinde wanalo elinye icebo kakade babedinga ngoba babedinga yiplani lena yeminyaka ngeminyaka babedinga okanye ziziqhamo babedinga zeminyaka ngeminyaka ngoba umona udala wandela entliziyweni yalo mzalwane into endizama ukuyithetha bakhuluwa bethu babedinga nathi babedinga umhlambisi ngabo abakhuluwa kubanyendawo abaza emvani kwethu masiyawule imimona omona bethu uthixo uzama ukhula bekhona indlela okudodobalisayo ngoba umona kakade ushiye izigede emveni kwawo bawo apha endleleni bawo xa umntu umdala kunawe nokuba ungaphumelela kangakanani ebomini kukho laa nto ingathengwa ngemali laa nto kuthiwa yi-experience mhlawumbi xa ndisondela kubakhuluwa mhlawumbi eyona nto oyiphiweyo nguThixo yi-experience ngobomi. Le nto ukuba unokuya eyunivesithi okanye ekholeji mhlawumbi nokuba ke kukwi-camp yakwa-grade 12 fika umamele abantwana xa besondelelwa ukubethwa liphapho umamele pha into yokuba xa bacinga bazawuncedwa ngubani. Uzawufika umntu esithi ndiyamazi usisi into yokuba akanayo imali kodwa akekho umntu endizawubalekela kuye angalenza icebo. Athi omnye ndiyamazi ubhuti into yokuba uzawuqala gramblishe kodwa akazundiyeka into yokuba ndilambe apha ngoba abaninawa aba banethemba ngenxa yokuba apha ekukhuleni kwakhe oketatanyiswa wade wabekwa kule ndawo besithi yazi apha ekhaya singonwaba ukanjalo nje singaxola xa sinobona kuphuma umuntu othwele isidanga aphume ingulo ingowokugqibela mhlawumbi ingulo ungoyena umncinci apha ekhaya ngamanye amaxesha ingumzukulwana kweli khaya abantu babopha amaxonya bamse athi yena xa ithetha ndiyayazi into yoba ndisuka phi kodwa athi akuphuma bawungoni athi akuphuma athi izinto zakhe zawudubula bantwana bahle bakaThixo baqala abantu aba bebemkade bemtotosa bangafuni nokuya kwi-graduation le yakhe kuba bembona ngathi uphucuke kakhulu ngoku theni ngathi uhlamba kakhulu
wakhululwa apha endlini lo mntana ngelo xesha bamthathile bayomfundisa izinto zobunewunewu behlabathi. Ngoku umntwana uba uthatha ihlabathi uzolifaka apha endlini uzobonisa abantu into yokuba ngaphandle kuphilwa kanje. Abantu bambona into yokuba ingangathi ukwelinye inqanaba, balibala into yokuba ngulaa mntana bebembeleka lo, ngulaa mntana bebemfunqula. Kunjalo nje nangoku seyizinto ingathi ziphucukile. Xa egoduka lo mntwana usafuna ukufumana ezaa ngalo zabo zifudumeleyo. Ngamanye amaxesha ufuna bemdaka benjalo. Uyayazi into yokuba ndikule ndawo nje kungenxa yemizamo kasisi, imizamo kabhuti, bamane becangisa bencedisa abazali. Kodwa abakhuluwa bawubona into yokuba ngoku ukuze kwenzeka umsebenzi apha kufuneka sizigobe kulo mntwana umncinci, kuqale kuvele umona. Kunjalo nje amane sebeza umtyholi into yokuba ingangathi indawo yenu nina izawuthathwa. Kodwa abantu balibala into yokuba lo ngumsebenzi wezandla zabo. Bantwana abahle bakaThixo, mhlawumbi abakhuluwa bakaYosefu bawumnguni yayingabo esakhula bemane besithi uphuphe ntoni namhlanje nto kabawo. Ngoku xa le nto bemane beyizama pha esakhula lo mntwana, bemane bemthatha bemsa kuyise akubalisa iphupha lakhe. Ngoku yile nto ibangela bamcaphukele ngayo. Bantwana abahle bakaThixo, ngebe nizama ukuthi bakhuluwa eyona nto ibalulekileyo okanye eyona nto niyiphiweyo nguThixo kukuthatha abantwana nibange nibashushu nibathuthuzele bakuva kabuhlungu. Ngoba mhlawumbi owena mzamo wenu kukuba nithathe lo mntwana nimbeke kule ndawo ukwenzele xa ebuya abuye sithi abantwana basekhaya bandincedile. Ngoku masiphinde sakhe ikhaya lethu. Umhlawumbi bawo Mkhuluwa ba izihlangu zakhe zokuqala Ewe baba. okanye ukwazi ukutshintsha kwakhe ibhrukhwe uzoncedwa Nawe baba. umhlawumbi umkhuluwa ukwazi ukungena ka-KFC, ka-Steers Ewe baba. nezinye ivenkile ezingangathi ziphucukile ebengakwazi ukungena Ewe Nkosi yami. uzokuncedwa umninawo. Ewe baba. Mhlawumbi bantwana bahle ukutshintsha alaqonga lebhedi kungena ibhedi engcono. Bantwana bahle bedinga kuzawunceda umninawo mkhuluwa. Umhlawumbi ukutshintsha itapeta apha ekhaya ibe zii-tiles. Bantwana bahle bedinga umhlawumbi ukuthi bantwana bahle bedinga ukulapozi besihlala kuyo ekhaya. Bantwana bahle bedinga ukwenzela ukuthi ibe sistena. Bantwana bahle bedinga kuzowunceda. Bantwana bahle bedinga umninawo mkhuluwa. Bantwana bahle bedinga kodwa into endizama ukuyithetha yilena. Bantwana bahle bedinga umhlawumbi apha emoneni wakho awukhe uthathe umzuzu nje ucinga ukuthi umhlawumbi impumelelo yelikhaya ayilelanga ngapha. Bantwana bahle bedinga umhlawumbi bahle bedinga ukhe uthathe umzuzu nje ucinge. Bantwana bahle bedinga kakade mosi le Bhayibhile yenzelwe ukuthi masifunde kuyo. Bantwana bahle bedinga kwenzela ukuthi singenzi imistake ezenziwa ngalamadoda akudala. Bedinga umhlawumbi bedinga emoneni wakho umhlawumbi efuna umona uqina enhliziyweni yakho ngawukuthatha umzuzu ucinga ukuthi bedinga umhlawumbi wena ungaphumelelanga ku-grade 12. Bedinga umhlawumbi ikhaya lakho okanye isitixo selikhaya abanye abantwana bedinga nabakho abantwana abasesinqeni sakho ukuze bagqithe baphumelele ku-grade 12 ufuneka kuqale ugqithe lo mntu. Bedinga unomona nguye kwenzela ukuthi bazobona ukuthi iyakwazi ukwenzeka le nto. Bebona lo mntu ummonelayo. Bedinga abamhlawumbi ukuze abantwana bakho bangene eyunivesithi. Bedinga kufuneka kuqale ungene lona ummonelayo. Ummonela namhlanje njena. Bedinga ngawukuthatha umzuzu ucinga ukuthi bedinga liyazi ixesha lendala. Bedinga uyazi ixesha lokuthi kuphela ukudla. Funeka ubheke enye
iphutha Ewe, uzofika ekhonapho ekulindile umninawa wakho Betina uzawukwazi ukumjonga Betina xa ephumelele uzazi ukuthi wena wawenze lena nalena kuye Betina into sizama ukuyithetha namhlanje awukhe uthi nqumama Betina ujonga ukuthi isenzo sakho siza kuthatha sikubekephi bawo mhlawumbi ukukhuluwa kakuhle mhlawumbi bawo ukukhuluwa kakuhle ukuba wena uhambe umda othile ukuze ube kanti uphumelele apha ekubeni umkhuluwa mhlawumbi xa ufikile kuloo mda ozemva kwakho kumele agqithe kule ndawo okuyo ukuba mhlawumbi wena uthi ngenxa yokuba ungumkhuluwa ufuna abaninawa babesezantsi kwakho mhlawumbi awukhuluwi kakuhle ngaloo ndlela bantwana bahle bakathixo mhlawumbi ukuba ungumzali ofuna ube nguwe ophumeleleyo ekhayeni abantwana bakho bangagqithi kule ndawo efikelele kuyo wena mhlawumbi awungomzali kakuhle bantwana bahle bakathixo mhlawumbi eyona nto bomnguni esiyizalelwa kuqala kuba sivule nje umnyango thina singangeni bangene bona sibambe nje okwesango bantwana bahle bakathixo mhlawumbi ukuxakeka kwethu kube nzima ukugqitha ngapha kwesikolo kuba abezemva kwakho bakwazi ukugqitha bantwana bahle bakathixo ngoba bazalwane bayithetha kakuhle abazali bona into yokuba ndikusesikolweni mntanam ngokuba andizange ndikwazi ukufikelela mna mhlawumbi nabakhuluwa mabasike kuloo phethini bantwana bahle bakathixo ukuba mna mninawa wam andikwazi andikhange ndikwazi ukufika ndiza kutsala ngefelele ntamo ndikuphose ngaphaya ukwenzele ndithi nankuya umninawa wam ndimthatha umninawa xa phakathi kwabantu ndithi makwethini anikenzi into ningekamboni umninawa wam ethetha apha phambi kwenu mhlawumbi kukukhuluwa okuhle oko mna ndikwazi ukuyenza le nto kodwa ndiza niphathela umninawa wam ngoba ndayendlala indlela wena wafika wagqitha mhlawumbi kokona kukhuluwa oko bantwana bahle bakathixo nabantu abasemanqwanqweni bawumnguni abazama ukukhulisa abantu mhlawumbi nootishalaba akumelanga into yokuba abantu abazemva kwakho baphelele kule ndawo kuyo mhlawumbi uthixo usifundisa into yokuba abantu abangenamandla masibapha amandla bade babe namandla ukugqitha thina mhlawumbi ngokwenza njalo kulapho uthixo azothi esi sisizwe sikaSirayeli ngoba uYakobi wavumela unyana wakhe ahambe ayeyiphutha ayokufezekisa amaphupha ukwenzela kubizwe yena kungabizwa uYakobi bantwana bahle bakathixo ngoba impumelelo yakho ayithethelwa wena bantwana bahle bakathixo kuzawuthi nanku umninawa kabani siyayimazi le ntwana siyazi ngomkhuluwa wayo ibe nguwe owenza izinto kodwa ngenxa yokuba umkhuluwa wakuvulela indlela kubizwe yena mhlawumbi umkhuluwa eyona nto emele uyayenza kukubamba abaninawa ngesandla abanyusele phezulu ukwenzele bona bamise igama lakowabo ngendlela efanelekileyo ukwenzele sonke sibizwe into yokuba aba ngonyana bakabani aba ngonyana bakathixo okanye aba ngonyana bakaSirayeli ukwenzele yonke lento ibisenzeka ngaphambili uthixo ayisikelele bakhuluwa yanga namhlanje singazifundisa into yokuba wonke umuntu ongaphantsi kwesandla sethu sisebenzele into yokuba abengaphezulu kwethu ukwenzela uthixo ngexesha elifanelekileyo anisikelele nani lelizwe lenkosi eliviwa bubumnyama kubaleke makasikelele uthixo ilizwi ukufunda nokushunyayelwa ngoYesu Kristu ngokunangona phakade amen.
bawo bawo masinikele bawo siyacela ke umuntu ongakanukeli acofe usubscribe ubana ngicofile usubscribe ngicela ucofe ulike uyishare ku-platform zonke ofumaneka kuzo zaba social media kubana ke so subscribe wamcofa ulike wayayishare kundawo zonke ofumaneka kuzo ngalicofa laqhosha le-notification bell kwenzela ukuthi ikukhumbuze icawa yabantu abangacobeka iqala kwindawo esihamba kuzo ke bethunane mhlawumbe ngayi-convention ye-guilders phaa ezweni mhlawumbe ngasezirenkini nakwaza strike izipha iqonce ke ungatsho ukuthi icawa yabantu abangecawa iyafumaneka phaa ku-YouTube ngensimbi yesihlanu ibhekasha ke lo mzalwane wakabonani ngamanye amathuba ke uyawumane umbhaqa ehamba nawo. Ewe tata masikhawuleze sivale bawo ngofefe fefe lenkosi yethu uYesu Kristu uthando lukaThixo nobudlelwane bomoya oyingcwele bungahlala kuthi sonke ithi kuyinkosi ngoku nakunaphakade. Amen. Amen, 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 Ukuba ubuyile ecaweni lecawa besiyenzele wena ukuba khange uye ecaweni ngoyena mntu ebesiyenzele yena lecawa ukuba ke ubusekapa kwitho kwakunye noba ukhiva lecawa siyenzele wena ukuba ngumkhuluwa lecawa lesiyenzele wena nawe mninawa lecawa lesiyenzele wena masiphinde ke bazalwane sidibane kwicawa ezayo igama lami ibingusihle bonani ndingahambi ndedwa ndihamba nalo mzalwane wakwamnguni le yicawa yabantu abangacawiyo Ningalibali ukuthanda uThixo thanda zikayi babayeni yini bakhuluwa. Yo, Papa yun, Papa Take three. yun, Papa yun.